Bida inmortal, nos ta pidi Bo, laga nos biba pa semper ku Bo Yu den Bo Reino selestial, E ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Amèn. Nos por sinti un rato dis pa un momento pa yama danki i pa nos hasi nos ofrenda na nos Mama Maria. Nos tin un famia ku ta bai representá nos tur komo famia akinan i nos ta ban ofresé e bukè di flor aki na nos Mama Maria komo un famia. Tanten ku nos komo famia ta bayendo mi ke tur bèrdat aki pa yama danki na tur hende, tur hende ku a kolaborá, tur hende ku a kontribuí, tur esnan ku a kumpra t-shirtnan. Tur esnan ku a anunsiá, ku a keda motivá trese e palabra, trese e mensahe pa otronan. Tambe mi ke yama danki na Don Sarto School ku a presentá e ofrendanan aki. Tur ku di un forma otro a kolaborá ku nos, nos parokia di Yahweh ku tabata anfitrion pa nos kuarenta ora. Entonces nos ta hopi gradisí na Pastor Carlos i ter su tim ku nan a keda henter anochi, henter mardugá keda resa. Ke meni bin kuarenta ora largu nos a tin orashon i nos a terminé ku e bunita Eukaristia aki tambe ta un momento di orashon. Nos ta yama danki na nos pastornan, na nos obisponan. Un fuerte aplauso pa nos pastornan, nos obispo ku semper nan ta disponibel pa nos na sirbishi di goso, na sirbishi di goso. Tambe nos ke gradisí tur nos rumannan ku a hasi nan interseshon i nan funshon vital den nos komunidat, ku nan tambe mester hopi protekshon, hopi guia, dus nan tambe ta hendenan di fe. Tambe nos yama danki na nos lektor, na nos ministro ku ta presente tambe, si trae bon bini tambe, apesar ku ta na final, danki pa bo presensia. Aki ta na final, no? Ta na final nos ta. Pero tur ku a kolaborá, tur ku a kontribuí, nos hendenan di zonido, nos hendenan, laga nos duna un fuerte aplauso na tur, tur ku a kolaborá, ku no a lubidá mes. Danki.